correct もう全て正しく言えたとしても、 because he knows me 彼は僕のことを知っ as ているから、 Starbucks barista も or う teacher, スターバッ whatever クス my の current バリスタ job として is. 知ってるから、もしくは学校の先生かもしれない。 He won't trust 彼は everything I say. 僕の言うこと全てを信用しないけど、 But if I say this guy is an expert, この人がエキスパートだよって he would trust me about その my 意見に opinion 対 of する somebody else. ことは信頼してくれるんです。 And I let him know he's the professional. で、僕ははっきり言います。彼がプロだ。 And he comes to a meeting. そうするとミーティングに来て、 And we have a meeting. そしてミーティングをします。 And now, これで because I told him he's the 僕は expert, 彼がエキスパートだっていうことを言った who か is ら、 he meeting? クは Who is he meeting? 彼は誰に会いに来てますか？ He's in meeting with 彼 ACN は experts. ACN エキスパート So に会いに来てる。 whatever he だから says 彼が何を言おうが、 regarding that business このビジネスに関連す information, ることに関しては、 there's a better chance of him respecting that その information. 情報を尊敬する耳で聞いてくれるんです。 Does that make sense to everybody? 理解できましたか？この流れ。 That is the reason why I だから always tell people いつも僕は when you みんなに言うのは recruit リ and クルーテ invite, ィング誘うときに mention the もう opportunity, チャンスのことは言うん but ですけれ focus ど、 on the person でも you're about to introduce. これから紹介する人のことに集中してください。 Somebody said, well, how do you edify? じゃあどうやってティーアップするの？ Very 聞かれます。簡単です。 How do you say storytelling business in the 物語 Japanese? を語るビジネスだというふうにレッテルを貼ってください。 Storytelling business, okay? 物語を語るビジネス。 You want to learn everybody's stories as much as you can, なるべ especially your く uplines. なるべく自分のアップラインたちの物語を学ぶ必要があり But ます。 once you learn upline stories, で you も want to アップ learn ラインの物語 everybody, other team 学んだら leaders' 他の stories チーム too. のリーダーたちの物語を知る Because 必 people 要があり relate ます。 with different people. もう人はいろんな人と関連性が理解できるんです。 Let's just say I was not in Alma-san's team. じゃあ僕が青松さんのチームじゃなかったとします。 But だけど if I have a friend who's 僕の友達が an engineer エンジニアがいて、 and I'm about to recruit that そしてその person 人を into リクルートし ACN, ようと思ったら、 guess whose story I'm じゃ going あ to 誰 tell? の物語を語ると思います？ I'm going to tell Alma-san's Well, story. Alma-san Why?の Because 物語を語ります。 they could relate. 彼 Because らは they're 関 an 連性があるから、 engineer. お She 互い used to be an エンジニア。 engineer. 彼女もエン IT ジニア engineer. だったか So ら、 I'll say, hey, you know what? I want to introduce you to 僕は this ちょっと person. 紹介 That's した why い人が we いる have a ん lot だ of って these events. だ It から doesn't こういうイ matter ベン whose トをい team っぱい it や is. る You ん got で to get す。 to know 誰が these 来ているか、 leaders こ and の know リー their ダーたちと stories. 知り合う必要があり If ま I す。 meet 彼らの somebody 物語 that を used 知 to る be 必要があります a piano 例えば musician or a 例えば teacher, 先生だったりピアニ I'm ストだ gonna ったり tell した them ら about Kimo's キムさんの story. Why? 話を Because し she ま used す。 to be a pianist and she used も to う be ピ a アニストだ piano ったか teacher ら and she, ピアノ you の know, 先 so 生や if った I こと know あるか somebody ら that's in だ that から industry, その業界にい I'm る gonna know her 方を story, and I'm gonna, 知っ if て I いるか meet らちょっと somebody, 紹介 if した I'm い in と思う。 Kimo-san's team, but if I チームは recruit somebody that's a チーム TV ではありませんけれ producer, ど guess what? I'm gonna talk about Tama-san's story because she used to be a TV でテ producer. レビプロ If デューサーであ I'm ったら recruiting タマ somebody の that 話をし has ます。 a もともと small テレビプロデュ business ーサー owner だか or ら。 graphic で例え designer, ばグラフィックデザイ then ン you know の I'm ビジ going ネ to スやっ talk たら about もう Moja-san's モジャさん story の because 物語を Moja-san 語りま is す。 a モジャさ small んは business ス owner モール of ビ three ジネスオー different ナーだし、 businesses 3 prior つ to をビジネスやって ACN, and て、 he was part of もう those 今 businesses エーシェンで back 成果を出している But 人だか whatever it ら may be, もうそれが何であろうと。 right? わかり You ます。 want to get to know people's stories もの because 人 we're in 々の物語 storytelling を知 business. る More 必要がありま stories す you know. 皆さんが物語を知れば知るほど If you're all about just も you giving all the もう information, あなただ only けが talking 情報を about 言 your って自分の story, ストーリー not しか喋っ everybody's てた going ら to relate with 全 you. ての人たちが関連がつながりが生まれません。 Not everybody も can う relate 全 with ての you. 人たちはあなただけのストーリーでは Some 関 people 連 like 性がありま cars. す。 Some もう people 車が don't 好きな care 人 about もう cars. 車 Some どうでもい people い人 like たちも about います。 helping も people. う Some 人を people 助 don't け care たい about 人もい helping る。 people. でも Some 人を people, 助けたいことを好きじゃない人もいます。 does that make sense? わかります？いろんな方 So たちがい you, らっしゃい you, ます。 you want to get to know だから everybody's story. みんなのストーリーを知る And 必 you 要があ want りま to す。 develop edification. And you で don't want to ティーアッ tell プは 10  すごく minutes 大 of 事 their です。もうそ story. れを彼らの物語を But you 10 want to 分か get け good て話すん at ではな telling く、 always. I put it like this. 僕はいつもこういうふうに考え Every ま time す。 I edify 僕は somebody, 誰かをティーアッ I プするたんび just に、 have 3 bullets I tell もう3 about つぐらいの that. 課 Not 題を too 伝 much, えるだ not け。 too little, 多す just ぎない、 3少な simple すぎない。 things. もう本当にシンプルなこと3つぐらい。You know, if I was going to introduce somebody to Like, Winston because I'm in Winston Winston's Winston team and I'm trying to Winston recruit somebody, Winston I said, man, 1位だから、 he's もう彼は
because he comes from the IT background too. 彼 Right? もバック You グ know, ラウンド I said, IT なんですよ。 you know, and this person, he has a successful とっても成 IT 功していた background as an IT のビジネ entrepreneur, ス持っ but てたし、 now he's でも working 今 with や this project. 彼このプロ In ジェクトを charge や of って one of the key members 彼はもう that's leading the expansion of this こ company の in 会社の Tokyo. 拡大を、ね、東京でものすごい成果を上げている方なんです But as successful as でも he 彼 is, がもう本 he's 当に one of 成 the 功し most ているけれ down ど to earth, でも本当 easy に to talk to 話しやすい individual I've ever 本当に met. 素敵な You're 方なん gonna ですよ love meeting だ this から person. もうこの人絶 I know 対 you're 気に入るか busy. ら忙しいと思うけど He's 彼はもっと extremely busy. 忙しいと思うけど When do you think is the もう best い time つ next だった couple ら of days? 紹 What 介して time も do い we い get って off work? もう Let's 仕事 arrange 何 a 時に終わ time るちょっと and 時 find 間 the 作 time ろう to よっ get て together. That's how っ I ていう set ふ up うに僕 PBO. はそうやってミーティングを用意するんです How many of you could agree with me? That person その方は about to meet somebody Oh. that is an も expert. うエキスパートに出会う寸前なんです If I invite that way So and set up the no, meeting so- that way, so- that person so- will so- come a little more もう respectful. ちょっと誠実に気持ちオープンで参加すると思いません Then, if I just said, ただただ僕がケンジ I joined this もう thing, これ始めたから you can make residual もう印 income. 税が稼げるから Like you get paid on もう energy, エネルギ you ー get で paid 収入 on 発生 like するんだよ phone. もう It's 電話とかで crazy. 儲かるんだよ You クレイジ refer ーだ 10, ぜ it's like free. もう10年紹介すると無料だぜ We have seminars も like うセ every ミナー day. も毎日やってるし Which one you want to go? You まあ want to ど go れ行 tomorrow? く Come 明日 on, 行 let's く go 行こ tomorrow. うぜ行こうぜ Come on, let's go 行こう tomorrow. 行こう行こう明日 Come on, let's go 行こう行こう tomorrow. 行こう明日行こ Say, I don't want to go. う行きたくな I い go よ in front of his house. で家の前に来て Honking him. もうビューってもうクラクション鳴らして Get in the もう車に乗れよ car. And I drag で him. 僕引きずられるわけ He don't even want to be. I もう say, 行きたくね I didn't even tell him Well, anything about え my 何にも leader. 僕のリーダーの話はしてな And いし instead of doing that, I said, でそれやられる take a picture. ね Take 写 a 真撮れ picture. 写真撮れ一緒に写真撮れ写真撮ってよ写真撮って How many of you could agree with me? それって相手には Doing it the first way 最初のやり方の方が of creating this trust and respect relationship 信頼と尊敬の関係を作った方が That person will その方が来た時に with a more open オ mind ープンな聞く耳を持って参加 to actually 実 process 際 ASEAN information ACN の情報を and have a 受け better 入 chance of れ becoming て a 消 good 化し business ようと partner. してでいいビジネスパートナーになろうとする方法だと思いませんか How many of you guys agree? 賛成 Okay. Now, this I had to work on. これは僕は最初は不得意でした But now, you know, it's 今 just は like anything else. もう何で Okay? もそうなんですけど I had to work on learning Oh. how to write ah 僕 or は「あ」っていう字 ku を書 or くのに ki, 「く」と right? か「き」を書く Because のに I didn't 勉 know 強し how. ましたやり方知らなかったから Uncomfortable, とっても心地悪かったし uncomfortable, 心地悪くて心地悪くて uncomfortable, 心地悪くて uncomfortable. 心地 But 悪くて after a while, でも what happened? やり続けたら何が起きます Becomes comfortable. 徐々に You 心地よ do く the なっていくんです uncomfortable もう until it becomes 心地悪いこ comfortable. とを And やり it just 続けると becomes 心 part 地よ of く you. なってい It くんで becomes すで just だんだん心地よくなったあなたの一部になってしまうできるようにな to っちゃうんです me, 僕に this とって this この communicating コミュ and ニケー this ションは inviting, この誘いは it's just the way I も talk う now. 今もう喋りの中の It's いっ my ぱいに普通になっちゃって僕の言語になっちゃってる But ん I です know many of you just でも starting today, 皆さん I 初め know て that 出 you る don't 人たち talk は like that. そのように喋らないことは理解していま I す know in the beginning you 最 don't 初は invite like もう that. そのように誘わなかったと思いま But す the key is だけど鍵は learn this この ASEAN language ACN just like 言 we 語を learn English, just もう like 英 we 語を learn 覚えるように Japanese. もう日本語を覚えるように学んでくだ Learn さい and master ASEAN language. もう ACN の言語をマスターしてくださ How? いどうやって How would you learn how to write hiragana じゃ or あ how どう to やってひらが speak なを学び Japanese? ます日 How? 本語の喋り方はどうやって学びます Thinking about it 考えて学びますか or just doing a lot た of だたくさんやるだけで覚えますか I say stupid stuff も and う make い mistakes つ all も the time. バカ But な I ことをい try っぱい言い to ますでい copy つも間違 when える Kenji's けど speaking 僕は日 Japanese. 本語喋ってるのいつも真似ようとします How does it sound バ stupid? カ But なよう I'm に just gonna try to copy でも真 one 似 at よう a とするんで time, す one at a 一個ず time, つ一 one 個 at ず a つ time. 一 I 個ず just つ keep doing もう it. それをやり From 続け there るん you です start そこか learning ら a few words, 一 right? 言ずつ学び始めます Yarishikanai. I mean, I couldn't remember, so I just say it. 繰り返し言い Just 続け learn る ASEAN だから language. ACN 言語を覚えちゃってください How many of you want to get so good at もう this この that 中 you で become もう an 上手くなっちゃ absolute って master も recruiter う that you 完 can 全に recruit リク at ルーティン any グが time, 超簡単 anywhere, でい anybody? つでもどこでも誰でもリクルートできるようになったらどう思いますか皆さんも Just learn the う language. この言語を覚えてください
このように喋るようにしてください。 That's what I do. もうそれを僕はやってるだけ And で that's す。 how everywhere we go, we だ just から build 僕 a たち team. が行くところ行くところチームが構築 So しちゃうんです master inviting, もう master 誘うのを recruiting. マスター Okay. してください。 Now let's talk a little ベ bit テランになっちゃ about. ってください。 Let's talk じゃあ次の課 about. 題。 People sometimes ask me, well, you know, 時 what 々聞かれ do ま I す。 do if I already ran out and talked to everybody I know? もう知ってる人、もう話し尽くしちゃったら次どうしたらいいと思いますかって。 Well, first of all, まずは一つ you're lying because you 嘘をつ definitely いて didn't ま talk す to everybody you 絶 know. 対あなたの知り合い全員に声かけてません。 So stop judging だから if they're gonna do it or they're not 相 gonna 手 do が it, や if るか they're やら gonna ない do か good を or 判 they're 断 not しない gonna で do くださ good, い。 and really do そ talk し to て them. 本当に全員に声をかけちゃってくだ And さい。 number two, そして2つ but 目。 in meanwhile, some people So say, now- well, then should I go like cold market? じゃあコールドマーケット People をした方がい say, いと思います I'm か just とか gonna go to this one も mall う and ここのモールに行 just っ go talk to て everybody いろん in な the 人たち street. とね歩いてる人道行く人たちに声かけちゃっていいわけみたいな Now, I wouldn't say that's 僕 the は best way to それ do は一番いい方法とは言い切れません it. We're in what's called network 僕たち marketing. はネットワークマーケティングっていう業界にいます And what I've learned from Mr. Robert で Stevnowski ロバート・ステフナンス 13  キ years 会長か ago, ら学んだこ he とは said, when I'm in network marketing, you just Network gotta marketing become をや a ってる時は master networker. ネットワーカーとしてマスターになればいいだけ Meaning- 言われましたどういうこと Really, か what is network? でネットワークって何なんでし You're ょう just building relationship, making friends. That's も all う it 友 is. 達を作り続ければいいだけなんです So, I live my life, だから僕の人生は and everybody I meet, 僕の出会う人たち I try to ち be a little more friendly than ちょっ normal と people. 友情を深めるために友達関係を作ろうと I する try to be a little more kind でもうちょっ than と normal 優しく people. 普通の人より優しい姿勢を持ちます I try to have a little more fun than で normal 普 people. 通の人よりもうちょっと楽しむことを努力してるし So, I just make だから friends. 友達を作りまくるだけなんです If any of my, any of the leaders that's known me for a 僕の long リー time ダ and we ー hang 僕の out, 知り合いのリーダーたちはみんな知ってると思うんですけど restaurants I go in もうレスト Korea, ランに入ったり restaurants I 韓 go in 国に Las 行っても Vegas, ラスベガス行くレストラン owners で and も servers も become う my もう friends. 必ずオーナーとかサーバーたちは友達になっちゃうんです Why? な Because ぜ we are trying to be a little nicer. もうちょっと優しくしようとしてるし How many of you like to have friends that are a little nicer? 優しい友達好きな人 Yeah. How many of you want friends that are a little more fun to be もう around? 一緒にいて楽しい友達が欲しい人 Yeah, of course. そうだよねもちろん Right? です So, everywhere we だ go, か we ら have a 私 little 行 more く先 fun. 行く先 We're a もうちょっ little と楽し nicer. くしもうちょっと And we 優 just build しいしで人間関係を深めてい So, くだけなんで second す time, third time だ I から go, 2回目 they 3回 remember 目 me and I 覚え remember てくれる them. し僕も彼らのことを覚えてます So, my mentor, だから Mr. Robert Stevnowski, taught me ロバート・ステベナ you ン don't スキ氏が言ってくれたん cold です market, コールドマーケットするのではな you network and just くあ make なたは friends. ネットワークして友達を作っていけばいいんです Do you know every friend you have today, もう皆さん今日持ってらっしゃ they る were 友達すべ strangers て before you became friends? 実は友達になる前他人だったっていうのを知ってました You know what I'm going to say next. もう次何を言うか Because 知っ there て was ま a す revelation. もうこれはもうすごい発見だから Every single one of your まあ friends 皆さんの知り合い was a 全員 stranger もとも before と they were は your 出 friend. 会う前は他人だったんです I had a guest come to convention もう last Saturday. あの Now he's my 先週の土曜日 friend. How did I ゲ meet ス him? 他人が来たんですけ I was ど looking for a new apartment 僕新しい in アパートを Korea. 探 I して went たんです online. I just called his ad. I この called ある him. 広告を He 見 came. て He showed me a few 僕の houses. 何 I 軒か found 見 my せてくれて home. 自分のアパートを見つけまし It's た been a year. もう1年経ちました Now he's my もう friend. 彼は今や僕の友達です So when だ we か had ら convention, I invited him to だから convention. コンベンションに誘いました Right? It's one だ restaurant から right by レ the ストランに office. I went a オ few フィスの times. 近くにあり I ます go a few 何回 times. か行きま The した owner, hello, オーナー hello, こんにちは nice to meet you. もうね出会えて嬉しいです Every time I go, で行くたびに hey, 元気って Next time, free 次 Sprite, free スプラ Coke, イト free コカ・コーラ dessert. 無料とかデザートがタダになったり Even more, もっとすぐに Later on, when the opportunity comes, もうちょっとしたらチャンスが生まれたら say, hey, just invite him to an event. もうイベントに Like, 誘え build ばいいですもう relationship. 人間関係を随時作り続ければいい No, I'm not building relationship just because I want them も to う be IBO. 彼らが IBO になってほしいから人間関係作ってるわけじゃない I don't care if they don't do です AC 彼がやるかやらないかどう I'm でもいいん still です doing ACN. 僕はやってるから I love free も Coca-Cola. う I 無料 love のコ free カ・コーラ desserts. 大好きですデザートがタダって大好きだし And that's not だ the けど only reason. それが理由では I ない just like having 僕 friends. は友達を作るのが好きなんです Become a master も networker. うマスターネットワーキングをマスターしてください How?
どうやって Just start building もう relationship. 友達関係を深めていけばいいだけです I don't go out to build もう relationship. わざわざ外 I に行っ just て live my 友 life. 達を作 I'm りに行 gonna くん go じゃなく to て a 僕は人 restaurant 生を送っ anyways. てる I'm 中で gonna ど go う to せレ dry ストラン cleaners 行く anyways. ドライクリーニング I'm どう gonna せ行くわ go けです buy a home anyways. もう I'm どう gonna せ go 家を clothing 探さな store きゃいけない anyways. もうどうして Just も live お your 店には行くんで life すだから and 人 build 生を生きてい relationship. きながらいろんな出会う人たちと仲良くなっていけばいいだ Just けです people you want to have relationship with. もう関係を作りたい人たちと一緒だけそれがネットワーキングなんです Does that make sense? 理解できましたか So this never ends. ですからこれは一生 So 終わりま recruiting せん never ends. リクルーティングも一切終わりません Does that make sense? それもわかりますか Yes? No? Yes, Oh, yes. oh, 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 oh. All right. Let's. All right. We're getting short on time. Let's talk a little bit about presentation. じゃあ Okay. プレゼンテーションの話をちょっとします Now we have two types of presentation. 2通りのプレゼンテーションがあります So everybody feeling better about inviting, じ right? ゃあ誘いはもう皆さん大丈夫ですねもう Okay. 心地よくなりました And ね inviting has to happen a lot これはたくさんやる必要 because があり in ま the す pipe something has to go in for も something う to パイプの come out. 中に何かを入れないと何も出てきません So if a lot of this だから doesn't これ happen, がたくさん a 起きない lot of the と rest of them don't happen. もうこの Okay? 他残りが何も Now, 起きません present is プレ important. ゼンテーションはとっても大事です Now in present, there's two types. There's 2通りあります PBR and BOM. PBR と BOM があります Okay? PBR is when it's in a PBR は smaller とって setting. もちっちゃなセッティングの場合です It could be with one もう person, 1 two 対1かも people, しれない five し2 people, 対、ね、 10 5 people. 人、まあ、10人ぐらいまで Maybe coffee もう shop, コーヒー maybe ショ at the ップ round table もう outside. 外の丸テーブル Let me just throw this out there. If I lived in Tokyo, yesterday somebody asked me a very good question. もし僕が東京に住んでいたら昨日これ They said, 聞かれ if た I んです lived け in ど Tokyo, もし東京に僕が住んでいたら how would I utilize this 僕は office and こ how のオ would フ I ィス do を business? 効率よくビジネスを So 展 here's 開 what I できる did か tell them. でこのように If I lived in Tokyo, もし first 僕 of が東京に住 all, ん we're でいたら very lucky to 僕た have ちは this すごい great この素晴らし facility. い Would you agree with that? この環境はね無料で提供されてて Now, 素 is 晴らしいラッ anybody キーだと思い here ます paying 2 million yen a month rent to use this office? もし誰もここを200万の家賃を払ってオフィスを使ってないですよね Nobody, right? 誰もいない Did anybody pay rent to come in で today? 今日来るのに誰か費用を払いましたか No, right? 払ってないです So this is unusual で to これは have 珍 a し setting い like です this, こういう環境を無料で使えるっていう right? When I started in Las なんか Vegas, 僕はラスベガスで my 始めた sponsor 頃は was in も California. うスポンサーはカリフォルニアにいました We did all the meetings at a も coffee shop, ういつもコーヒーショップ and we started doing meetings at my mom's house at で the 僕 time, のおふくろの家でミーティングを right? 始 Because I め was て living with my まあ mom at 僕 the はま time. だその時はおふくろと住んでたから So at a small house, we'll で have ちっちゃな 5 家 people, 10 people, 5人 20 people over 10 for 人 meetings, でミー you ティン know, グやっ at て coffee shop. That's で how コー we ヒーショッ started. プそうやって僕たちは But 始め after た a ん while, it で was getting で big, だんだん so 大きく I なった had to の go で rent a hotel だからホ ballroom テル once a の week, 部屋を週に1回借りなきゃいけなくなりました spending money. でお金をかけて But team got だ bigger, け so ど we チー did ム it が大き twice く a なった week. ので Team も got う bigger, 週 so 2 I 回 did やっ it た 3 times チ a ームが week. もっと大きくなったんで And 3回週 afterwards, 3 we're 回や like, るよう oh にな my った gosh, い we're や spending 3週 times a 3 week 回 at もお金払 hotel, ってると spending a 思 lot of ってた money. くさんお金払っ But てる that's から only 3 events. で But も other それは times, there's 3つの still イベン that トだけ coffee ど shop. Let's 他 just のイベ open ン up ト an はコー office. ヒーショップでやって So we オ open フ up our ィスを first オープンした office. 最初のオフィス Small は office, ちっちゃいオフィ but ス still, で you も know, spending money. 家賃払ってたんです Second office, で2つ目のオフィ bigger. スもう We ちょっと大き expand い it to そ bigger してもっ office. と広いオフィス Honestly, before we opened up Korea, when I was で on 韓国 IBO オー in プ Las ン前 Vegas, する前 I は was spending 僕はラスベガスで personal は個人 money 的 a に little over 自分のお金$20,000 a を month 毎月 in 200 our 万以上払っ office. てたんですラスベガスのオフィスに We had a 600 people seating もう room, 600 training 人 room, のトレーニングルーム持って conference もう rooms, コンフェレンスルーム meeting が周りに rooms. ついてミーティングルームがあって We spent a lot of money. もうすごいお金をかけました So when somebody asks me, 誰 well, かに聞か how れ do ると you utilize an office? も Like, うオフィスをどうやって有効視するかって I've 聞かれ never る had と my place empty. 僕は自分のオフィスを1回も空席を作ったことないです I always もう had a productive. 必ず絶対満席にすることをしてます Why? なぜ Because I look at it like, if it's empty chair, I'm wasting money. 空席があるとお金の無駄遣いになっちゃうから Why am I paying なん for で empty chair? 空席のために僕はお金払ってるわけって、That doesn't make sense. もう理にかなってないわけです Now, let me ask you a question, じゃあ okay? ちょっと皆さんお尋ねします When you come in, 皆さんがここに来る if と it's an event もう or イベン even ト the であるか hall, もう if 外 it's のホールである empty か and 空席があ quiet, って静かだと does that それっ feel て better
Or when you come in, it's like people everywhere, it's busy, and there's life, and there's energy, and there's productivity happening everywhere. You can see somebody signing up here, you can see somebody's inviting here, you can see somebody's like getting customers here. Which one feels better when you どっちの方 walk がここに来た時に気持ちいいですか？ in? Exciting. Yeah, the second one, そう right? 2つ目。そうですね。 So I always だから僕はいつ created も that. それを作っていったんです。 Number one, because I was ま spending ず money, 一つ I は didn't まあ want to お waste 金 my を払っ money. てもお金を無駄に Number 使いた two, くないって because I いうの knew でも a 2つ目 brand new は IBO coming 新しい in, IBO が I ここに wanted 来 to た時 create the に best その人に environment. とって最高な環境を作ってあ Now, げ some た of か you った are か here ら。 during yesterday. で昨日もねここに来られた I think all 方 of た you ち are いますけ here ど right now. でもおそらく皆さんは今ここにいらっしゃると思うし Who's not here? 今日ここにいない人 So everybody's here. あ All みんな right. いる Does this feel こ better れ than っ when you て come in ここ and に it's 来て quiet and it's もう empty? 静かでガラガラの時より心地よくないですか皆さん So how many of you agree environment みんな matters? この環境はすごく大事だっていうことを気づいてますか Now, environment doesn't get created by one person. 一 It 人では gets 環境は created 作れ by ません teamwork. これはチームワークでしか作れません So if I was you, だからもし僕 if が I'm doing 皆さんの立 PBRs 場 and だ a った lot of ら these, い I'm ろんな not paying PBR for とか a も table うテー here. ブル払ってるわけじゃな Use し it. ここを使ってください Use it a lot. もうたくさん使ってください When I was building LA, 僕は when I ロサンゼ first ルス went を to 学 LA 習してた時に 2004, I 2004年に started 始 building め a てた team in 時 LA. チ I ー didn't ム have を an 作り始め office. てオフ I ィス didn't な have か a ったし home. I 家 didn't もなか have ったし a hotel room to もうホテルの部 rent. 屋もなかったの I'll set up camp at a もう coffee shop. コーヒーショップで一日粘っち And ゃう I'll んです set a meeting back to で back. ミーティングをそこにみんな And I に来て didn't もら want う to waste time driving もう 2 hours for one meeting, もう一つ 1  の hour ミーティングに1 meeting. 時間 That's 運 not 転して productive. 1時間こっちに行ってミーティングやって I talked to some of my BOs and they're like, man, I had a busy day で僕 today. は今日忙しかったん I だよ said, how were you で busy? どのように忙しかったのって聞いたら Well, they had their first もう meeting 最 at 初の 11  ミーティングは o'clock 11 in 時に横 Yokohama. 浜でミーティングやって Is it Yokoyama or Yokohama? Yokohama. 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 He's Yokoyama. Yeah, that's Sorry. All right. Sumimasen. So and I had my first 11 o'clock meeting in Yokohama, and I had my 2 o'clock meeting in 2時のミーティングは新宿 Shinjuku, でやって and I had my そして 5 o'clock 5時間 meeting 5時の in ミーティングは Chiba. 千葉でやって Not Chiba, but あ other の千葉さんじゃ Chiba. なくてあっちの千葉 Right? You know, and I had to come back 8 o'clock for my last meeting right here in Shimbashi Ginja. You know, like, did you spend more time being productive, or did you spend more time 効率 driving or 良 on か a ったです train? かそれとも移動期間の方が長かったですか Yes. 無駄ですよ So ね it's だ better から to set up a location. So もう when I 一 first 箇 started 所を building セッ LA, トした方がい I いで got a す little ロサンゼル coffee スやった shop. 時にはコーヒ I ーショッ talked プ to に the 行 owner. っ I て said, hey, オーナーの I'm 話 gonna get a lot of drinks. 僕はこれからたく Can さん we 飲 use み物を upstairs 発 where 注 it's す a る little から quiet? 2階 And a の lot of 1箇所 tables upstairs. ねテーブルがいっぱいあ I る used to 静 get か there な at 9 ところへ a.m. and 朝 I'll 9 be 時 there に until 行って 5 o'clock. 夜5時までいて And we had just そして people come in for 毎時 meetings 間 all day. もうとにかく一日中人が来てくれたんで And I love すで Japanese people are the 日本 most 人大 polite 好きなんです一番礼儀 professionals 正しいしプロフェッ because ショナル Japanese だし people, when they 日本 come, 人は来ると kind of everybody kind of まあ pays their own 自 drink. 分のドリンクね飲んだものの代金を置いていってくれる Not Koreans, 韓 man. 国 Not 人はし Koreans. ないんですねこれ They just ア come メリ over カ and 人 they しないん just です leave, もう注 man. 文して飲んで帰 I っちゃうん mean, だよ every day I was at a coffee shop. I'll spend a little over $250 to $400 2万a 5000 day 円から in 4万円 drinks. 毎日飲み物代払ってました But you know, to me, it was like, hey, if I could get 10もう meetings これ in, で10回ミーティングができるんだったら Yeah, maybe spend a couple $100 for まあ coffee or 2、3万 drinks or 払うかもしれ whatever, ないけど but it's still で worth it. もそれは価値があるなと You 思 know, っ so た I んで did it, but it was それやってたんです expensive でも to 高 do かったんで meetings す all day ミーティン because グを一 every 日中やる meeting の it は cost ミ me ーティング money. やるたんびにお金が So 発 maybe 生した that's か why I ら always worked だから harder 僕は because my だから office 頑張っ always たんだと cost 思う me いつも money, オフィス coffee shop always cost コー me ヒーショッ money. プでもお So 金かかっ because た I was し spending money, だ I から wanted to もう make sure we were お金を productive 払 and ってたから profitable. 結果が絶対出てるように All of 働き you まし that た gets で to も use 皆さん Tokyo 東京オ office, フィ here's ス what が I 使え want to る皆さんは recommend, 皆 okay? さんに伝えたいです Even though you're not paying 皆 rent, さんはお I 金を want 払って you ないかも to し treat れ it ないけ like ど a business 心 owner. の中 And で I want you to ビジネ treat ス it オーナ like ー you're として paying million yen. 実際毎月100万払ってるがごとくここを Here's 扱 a ってくださ question. い If you were もし paying million yen a 皆さん month が to 100万 use 毎 this 月ここを office, 使うために払っていたら how would you use it? 皆さんはだったらどのように使います How productive would か you be? どれほど効率化を図ります How productive would you もう be? 皆さん
どれぐらい効率よく働きます？ You know, I'm looking at like Hiroko-san who came all the way from も Fukuoka う to be 福岡か here. ら今日のために来られてます。 She's looking もう with 彼女 an eyes of もう jealousy. 目が
やきもち焼いてる目です。Like, you know how you lucky people. もう東京の人たちみんなどれほどラッキーだか知ってるんだって。 I wish I had an office just これほど素敵な、もう 25% こ of の this. 25% の事務所が無料で使えたらどれほど幸せか。 It's true. 本当なんですよ。 You know, so we're very blessed to 僕 be in たちは非 Tokyo. 常に恵まれてるんで So す。 treat it like ですから、 how would you utilize 皆さ this んだったら place ここを if you were paying どうや millions? ったら有効視できますか。もしあなたが100万 Would 払っ you てたら。 ever let those round tables out there 外の ever be sitting オフィ empty? スが外のテーブルが If there 空 is a 席にな BOM, る if 瞬 there's 間 a を training, 作りますか。 would you 医療 ever let と a トレーニングだ single ったら chair be この部 empty? 屋の中の I don't know. 席を空席を許しますか。 So if I were you, もし I'll 僕 treat が it 皆 like さん it's でやったら my 僕 business. のビジネスとして僕の事 Fill 務 up 所と every して chair. もう全て Fill の up 椅子 every を埋めましょう。 table 全てのテーブルを埋めま with しょ productivity from my う。 team. そして自分のチームが効率よく伸びるような環境を But 作 that's りま how し I ょ would う。 use this 僕だったら place. そういうふうに使い There's ます。 PBRs, だから which a lot PBR of that could happen at で tables もう here 外のテーブ or ルでもいい outside し coffee 外でも shop. コー Some ヒーショッ people プ you でも have い to い meet し outside で because they won't 外 feel で comfortable もう in いきなり the こういうところに office. 連れて But く I'll ると still ここ try で to set up 外で nearby やってる coffee し shops so I で don't も waste こ my の近く time で driving 2僕は hours. も Okay? う2時間運転しなくていいようにこの And 近くで BOM, 会 we いま have す。 it throughout the week. そしてもうね1週間のスケジュールで BOM いっぱいあります。 Okay, now the key is 鍵は don't just sit at a もうプレ presentation. ゼンテー Here's シ what ョ you ン don't た want だ to do. 参加して座るのではなく If you got an upline presenting for で you, アップラインが代わりにプレゼンテーションやっていたら don't just sit there ただそこに座って or don't just throw somebody in も the しくは BOM. 誰か BOM に放り込むだけでは I な see some く people, they throw their guests in the もうゲスト BOM を BOM and に they're 放り busy 込 on んで their line. でずっと LINE かなんかしてるんだよね携帯 Or で they throw their もし guests く in は the BOM and ゲ they're スト BOM outside に talking 放 to り込ん somebody で else. 外に出て誰か他の人と喋ってたりするの Let me ask you one more time. もう How 一 many つ of you 聞 are きま here す because you're 皆さん planning to が be RVP this year? RVP になる気で来てる人たち I asked you last night, I'll もう ask 昨日も again. 聞きました How many of 今 you 日聞き want ます to and plan to 本当 become に a master もう and become マ really, スターに really なっ great て leader もう and 超 really master 最高 this の and リ get ー good ダーに at な this ってこれを上手になりたい人 and become a great そ leader? して最高なリーダーになりたい人 If that's you, もしそ you れがあな got たであ to れば present. あなたがプレゼンをしなきゃいけま You got to せ present. んあなたが喋らなきゃい And け you な gotta い get good そして at 上手になる presenting. 必要があります And you gotta get good at presenting like learning もう Japanese. 日 You 本語を gotta 学ぶ do よう it に and you も gotta うや get っ good て at やってやってや Now, って maybe you 上手になる can't do it 必要があります today. Maybe 今 that's 日 fine. 一日ではできないかもしれませ But ん don't just それは構わない sit there. ただそこに座ってちゃダメです If Almasa-san is もう your Almasa-さんがあなたの upline, you アップラインで edified her, 彼 you 女を brought 通 a 訳 guest. して If ゲ Almasa-san ストを is 連 doing a れてきた meeting ら for you, アンマさんが man, ミーティングやってあ you げるか better ら have your あなたは notebook ノート out, ブッ you クを出 better して have a pen もう out, ペンを you 出し better て try to write もう down 絶対 everything 彼女の言うこと Almasa-san を is saying 言ってる so こと you すべて could 書き留めて learn あなたが学ん what で to say 何 when を you're 次あなたがプレゼンするときに何を言うべきかを学ぶ必要がありま Does す that make sense? 理解できますか If you're not a master 皆 presenter さんが yet, every プレ time ゼン there テー is シ a ョンのマスターじゃな BOM, かったら you should ここ have に somebody BOM here が with あ you る as た a めに guest, 絶対 but ゲストを also 連れ even て if くる you 必要 don't あり have ま a すけ guest, ど you ゲスト should が be いなくて here も絶対 learning, 来て man, how is 学ぶ Tama 姿勢で presenting? どうやっ How て is たまちゃん Kase-san どうやって presenting? 加瀬さん How のプレ is ゼンテー Shiba ションやってるの presenting? 千葉さんのプ How レゼン is テーションで Noguchi-san 野口さんのプレゼン presenting? テー How ション is どうなってるんだ Wisdom ろう presenting? もう And ど you うやってみん gotta なプレゼンテー learn, ションやってるのかっていうことを学ん and で from there, once そ you こか get ら some info, 少し情報が来たら now you just gotta ほら straight up go out there も and start doing う it. やるしかないんです You just gotta do it. もうやるだけです Yaru-dake-desu. やるだけ You です just gotta go do it. もうするだけなんです You よ just gotta do it. もうやるしかないんです Somebody said, "What if I said the same thing 3 times again, and you said it differently again?" He said, "Yaru shikanai desu. Yaru kana desu." I mean, you say it differently. Translate what I'm saying. です僕は適当な通訳です英語で3回同じこと言ってるんですけど僕は日本語の表現を3つ変えてしまうでたらめなんです僕すいません Doesn't ね Kenji do a great job translating? Always appreciate him. Can we give him a あり big がとう hand? ございます Hey, let's face it. If it wasn't for Kenji, I can't even talk to you. も So. う俺ねケンジがいなかったら僕はみんなと会話できませんよね If there was no Kenji here, you know how this meeting will be? もうケンジがいなかったらこのミーティングどうなるか知ってるおはようございます。お元気ですか？RVP やるしかない。さよなら。So I'm glad Ken's here. ケンジでよかったら But you just gotta start doing it. 皆さん繰り返し somebody です said, から what ね if I don't do a good job? じゃあ上手にできな
なかったらどうしようって不安を皆さん Well, 持ちま let's す。 get these two things じ clear. ゃあまずこれをはっきり言います。 Number one, 一つ目、
you're not going to do a good job on your first one. 初めてやるとき絶対下手です。間違いないです。But how many of you want to do a good job? でもいつか上手になりたいと思う人。Only way you do a good job later 後 is で if you 上 do 手 a にな bad るに job は first, 最初は and 下 do 手 an で okay job, でだんだん and do a 上 good 手になって job, ってだん and you だん could 上 do 手 a になっ great てっ job て later. そうすると最高にできるようになるんです。 And そして more you 皆さんが do faster, のたくさん faster you get 早く good. やればもっと早く上手になれます。 Now somebody said, well, what if I ruin a じゃ guest? あゲストを潰したらどうでしょうって Let me give you some 心配する relief, 人 okay? も Let me give you some relief to make you う、まあ feel ここ better. でちょっと安心してください。 Trust me. 僕を信じて What you say is not as important as you think it is. 皆さんが思ってるほど自分の言ってることはそれほど重要じゃないんです。 In that person doing it or その not 人 doing が it. やるかやらないかに関して You could say everything も wrong, う全て間違った言い方をしたとしても and if they're the right person, 彼 they'll らが still do 正 it. しい人たちだったらサインアップしま You す。 could say everything もう right, 全て正しく言い And if 切 they're ったとして not も gonna do it, でも they're やらない not gonna 人はやらないんです。 after Saturday, on Sunday, I go to church in Korea, and after church, 日曜 one of 日 the 朝 friend that goes 教 to 会行った church, 後 he's に an IBO, もうある IBO の he's 教会にしてるところに an 彼は ETT I なん told で him す I'd けど help him. もう彼を助けて、 So I 手 told 伝 him う to って言 set った up ら a PBR Monday night at 7:30. あの月曜日の夜 I told him to invite few of his friends. I told him I'll do 友達 PBR. をね、誘ってくれたら僕 PBR やるよって言ったの。 So he brought two friends. He invited four, two couldn't make it, two of them came, two of them came 7:30 Monday night. 夜7時半、月曜 So I did a quick, 僕は 30, 40 minute 日。もう PBR for him. 30分、40分の PBR やりました。 I did it. 僕がやったんです。 I think I said a lot of 僕は stuff right. 結構正しく喋ったような気がする。 Because I've been practicing this like 100,000 times in 100万 like 回練習 long してきたん time. で、長い年、 One person signed 1 up, 人サインアップした。 one person didn't で、 sign 1 up. 人はサインしませんでした。 So if I say じゃあ it, 僕が if 言 I えば said everything right, 全て正しく言 still, った if んだとした somebody's ら not going to do it, やらない they're 人は not going to do it. やらないんです。 In Vegas, I had a ベ friend ガ that ス came to a で meeting, 僕の友達がミーティングに来 Very nice person. てすごく素敵な but 方 not で the す。 smartest まあ person. 一番賢い人だとは思わないけれど、 She came to the meeting. で彼女はミーティン After グ the に来て、ミ meeting, ーティング終わ here's った後 what she said, calling her friend. 彼女の友達に電話をかけながらこのように言いまし She た。 was so excited. もう彼女はエ She キサイ called ト her し friend and て she said, 友達に電話をかけて、 I just joined a pyramid 私は今ネズミ講にメンバーになって、 and it's only た$500. った$500だったし、 Bring cash tomorrow and もう明 come 日 here at 現金持 7:30. って明日の夜7時半に来てよって。 Now I would say だから that 僕 is は the worst おそらく invitation 世界 vocabulary 一 words 最 I 悪 have な ever イン heard ビテーシ in ョン my 誘いだと life. だと思います。 I don't think you could say it ま any さ worse にそ than れ以 that. 上ひどくは言えないような気がしま But す。だけれど the friend came So next it's day with not- $500 500ドル持ってきてサインしたんですよ。 I'm telling you, when somebody's もし gonna do it, やる人がいると they're gonna do it. 彼らはやります。 When somebody's not や gonna ら do ない人は it, they're not gonna do やら it. ないんです。 So don't だ worry から so much あんまり心配 and しなく just ていい do a で lot す。とにかくたくさんやれば and share and で present シェ and アして present プ and レゼンテー present ション and して yada プレゼ yada ンプレゼン and you を can 繰り just go 返 out し there and make it て happen. そしたら Okay? 結果が And 出 that's ます。 how you get good at そうやったら presenting. 上手に Alright. なれます。 Now let's talk about close. じゃあクロージングについて話します。 Alright, only got 17 minutes left. あと Time's going by 17分しか fast. Because you know at 9:30 you know what's gonna もう happen. 9時半になったらどうなる Doesn't か matter 知って what ま I'm すよね talking about, I'll もう just 何を go. 喋ってようが Alright, so 途 now 中 we'll で see も you 止まりま tomorrow. す。 Okay. Alright, so let's talk a little bit about closing. じゃあクロージングについて Number one. 一つ目 Closing. Closing. Well, let me ask you this: how many of you want to get better when after the プレ presentation, ゼンテーションが終 when わった後 somebody is interested, 誰かが somebody